Dja N ben, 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 dja Ben, dja Ben, dja Ben. Mosinhu, si responde un tilifoni riba di ora, gosi N ten ki tra nho satisfason tudu, pamodi diabu sta riba mundu. Mosinhu, N ta fla nhos tudu ki sta li, pa nho pode tra kel live li, ma N ta fase meia ora di live, meia ora, un 30, un 20 minutu. Nhos oia kuzê ki N ten na mon, nhos oia, pa, pa firiandor. Nho ben, nho ben, nho ben, nho ben, fofokerus! Linguaradus. Bonzinho, ami tudu mundu konxe-m pa Nelson di kel jetu. Omi korason bon, mas ka pa ka pa txeu algen. Ami N ka ta sta N ka ten nada di ningen, N sta na nha kantu ketu, N sta na nha vida trankilu, dintu di pas. Dintu di pas ki N sta. Mi N ka ta N fla go, mosinhu, ami Nelson di kel jetu, N ka pode posta nada na nha Facebook pamodi Satanás sta preokupadu. O dimóni sta preokupadu. N ka pode pô fotu ke ki N krê, N ka pode pô múzika ke ki N krê, N ka pode pô fotu di dinheru ke ki N krê, N ka pode pô na Instagram ke ki N krê, N ka pode pô nada pamodi N ta txomadu kónta. N ta txomadu kónta. Mosinhu, ami N ka pergunta nhos. Ka é di nhos ki kustuma paga-m fatura di tilifoni algun bês? Un kalker, ô ómi ô mudjer, pa fla li sin, Ka é di nhos ki paga-m fatura di nha tilifoni. Ka é di nhos ki ta da-m kumida pa N. Ka é di nhos ki ta ki kunpra nha bóka. Ami ki N sabe, N nase na Kiminta ku Fernandi. Di kel jetu, ka pode posta nada na Facebook. Di kel jetu ka pode papia monti kusa pamodi N ka ta txomadu ki nau. Di ki, mas, ala N kumó tudu rabentadu li nsin, ma ningen ka ta txoma pa pergunta, pa fla, Nessa, bo midjora, ô Nessa, djo midjora. Nau. Bo ta ntende? Bo ta ntende? Ningen! Tudu algen! Mosinhu, mosinhu zoi, kusa é ka di skola na mo ku na mo. N ta mostra nhos pamodi nhos komu go. Nau, kusa é sai pra nhos zoi. Nha npia entra, nha npia entra di mo. Keli é kusa ki N tinha na mo, nhos oi nha mo la. Nhos oi, mo ki N tene mo, nhos oi. Algen ka ta preokupa kel kusa ki N ta pui na Instagram, kel kusa. N ta pui na nha Facebook di nha múzika romántiku ki N ta pui di kel kel-la kel kel-la si N sta pa ameasa bo sta apaixonadu mosinhu kual kual é bu prubléma ami N ten korason ami é ka ami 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 é ka pédra ami N ka pode posta nada na nha Facebook ô na Instagram ménus dinheru ki N ta pui mosinhu abo ku bu tilifoni ami ku nha tilifoni. Abo ku bu dinheru, ami ku nha dinheru. Abo ku bu ratxa-l kadera, ami ku nha ratxa-l kadera. Abo ku bu família, ami ku nha família. Abo go, bu ta manxa, bu ta baza fotu na, na Facebook, bu ta manxa, bu ta pu di bo. Kuse ki mi ten aver ku isu? Kuse ki mi ten aver ku, ku bu, bu tilifoni ki bo ki ta paga ku bu boka, ku bu merda? I nhos ka sta preokupadu ku fotu di obu ki nhos ta manda pa tudu konkuladera, ki é burgonha, ô ku fotu di pitar ki nhos ta manda pa tudu infernu. Nhos ta preokupa ku nha fotu romántiku ki N ta poi na TikTok ki N ta tra, ô fotu di dinheru ki N ta tra, ô fotu di kel mosinhu. Ti undi ki nhos krê txega ku kel-li? Ami N ka pode sta romántiku? Ami nho pensa ma mi é pedra ki N ka ta sta romántiku? Ta pergunta Nelson, bo pa kin ku sta romántiku? Nelson kili kila, ma ningen ka ta preokupa Nelson dja midjora. Nelson bu fidju mo ki sta bu mai dja midjora. Kila ki é preokupason di un algen. Pa preokupason abo gosta nin sima bu pode bai nin sima bu obi musika brazileru, romántiku, kusa fixi. Ami é ka di pedra, ami N ta apaixona. Ami é rapasinhu bunitu, bazofu, di kel jetu, mansu. Mozinhu, te na Instagram. Ku da TikTok, un pu fotu di dinheru, di dinheru, di dinheru, di dinheru. Ô senhor, tudu algen nhos tene mô pa nhos ba trabadja, pa nhos, pa nhos tinha, pa nhos, pa nhos pui. Ami, trabadju ki N trabadja ku nha mô, di sedu pa noti, pa N ganha nha dinheru. N ka pode pui dinheru na, na kusa pamodi nhos sa ta papia. Nhos ba sabe di nhos ratxa kadera. Ah, bu ten, nau, i, ma, ma, omi, omi ki ta mostra dinheru é pobri. Omi más riku di Mérka, tudu ta mostra dinheru. Nhos ba txoma e konta. Besta buru di merda, N ta fla nho pa nho ka kontenti pamodi ami, nho rapara, mi N ka ta manda nho mensaji. Ami si mi ta sta na nha kantu ketu, ami N ka pode manda na kel ki é di meu. Ami N ka pode manda na kel ki é di meu. Pamodi nho ta fla, ah, Nelson, ka bu fase kel-la. Pa N ka fase kel-la, pa, pa N ata viola, pa N ata mata, pa N sta li N ta koba mudjer na si mai, pa N sta li N ta falta ken ruspetu. Ami N ta pui, ami ku nha, N pode ba banku, N labanta dinheru si N tene, N fase vídiu, N pui. Bo ya N ta viola kriansa? Bu entra koba algen na si mai? Bo algen ta fuma droga? Bo algen N ta luta ku algen? Bo algen ta furta? Mosinhu algen gosi nos kofedianu di omerkanu bu ta oja es ta fase es video brazilerus ta mostra dinheru pa tudu infernu es é pobri ten un mos ki N ta sigi na merka dintu si kasa so dinheru ki sta la el é riku algen ki sta preokupadu pamodi ka tene ba trabadja. Ba trabadja. Tudu omi na Luxemburgo su kre mostra nha bu ta recebi 2000 3000 euro. Labanta tudu bu brinka di bo e bu sol di bu trabadju. Lixu si ka kontenti ses problema mosinhu. Basta bu ka ta mora ku ninguém, basta bu ka ten nada di ninguém, flas pe ba pa merda. Pe ba pa merda. Pe ba pa merda. Ah, e, e, e si ki sto e prego prego ta trabadja ta mostra si dinheiro. Não, é ta é tolo. Tolo é bo ki ka tene. Tolo é bo ki sta preocupado ku kusa di algen. Mosinha, nos tudo nu sta na mundo. Trabadja. Kel ki di bo é bo ki ta manda nel. Trabadja bu kumpra bu karu, bu kasa, é bo ki ta manda nel. Ken algen ki sta preocupado, ah, ka bu mostra dinheiro pa é pa mostra kusa, é pa mostra biroti, mas nhos ta mostra. É pa mostra biroti sima sima un restu ta mostra. É kela ki é bunitu. Un, é pa mostra pitada sima un restu di na prasa ta mostra. É kela ki ta txoma é bunitu. Ami ku nha dinheru N ta mostra. N ta mostra, N ta mostra. Ami kuza ki ka ta mostra nha, é nha obu, nha valor. Pamodi kel li atra dinheru tanbe. Algen ka pode sta pa mostra bon karu pamodi ah komo el ta pasa ku boka. Ke ta pasa ku boka é bo ki ten boka fedi. Preokupa ku bu kasa, ku bu ratxa di kadera. Pur isu algen ta Mosinhu ami, nton, mosinhu, nos kauverdianu nu ka pode mostra dinheru, nu ka pode mostra ke kusa ki é di nos. Má si oian si mostra bu ta fuma ganza osi li nsin, nhos ta kontenti. Si oian ta furta bu ta kontenti. Oian ku jema pa tras bu ta kontenti. Satanas, bo oian pulisia ta pega-m ku ta prezu ta kontenti. Oian ta viola ta kontenti. Ami N ka pode trabadja pa mostra dinheru pamodi anhos lixu ô dimonis nhos ta preokupa. Ah, N ka sabe pamodi ku ta fase kela, N ka sabe kuse ki N ka ta fase kuta. Algen ka pode ami ka pode manda na ke ki di meu. Ah, Nelson, bu ta pô monti kuza na piskos, piskos di bo. Ah, Nelson, vê bu ta exagera na bisti di ropa di bo. Mosinho, nos ka fla, nu kria burgonha na na rostu. Mosinho, na Merka bu ta oia omi ta ta pô mudjer detadu riba dinheru. Makaku beju ka ta pui pamodi dinheru konta paga fatura. Pamodi munti di diabus ki sta li ka ta papia, dinheru ta entra na konta, a kes ta ba labanta dinheru, e dinheru konta ku fasi kompra 200, 300 eru. E purki sta tudu xatiadu. Ota ntende? Ami nta fla pa nhos xatia. Matxadu ku maxin ku pikareta ku nte guardadu pa nhos. Mi nka ta medu nhos. Ami nka pode, si mostra li gosi di nsin i N ganha un 10 mil eru na jogu pa N mostra pamodi, o pa N pa N trabadja un anu pa N mostra 10 mil eru, o 5, o 10, o 15, o 20, 50, pamodi algen ta txoma-m konta nesu, kila N ka sabe ke ku ta fasi, ku ta fasi kila, mosi N ka ta bazofe ku ke ki di meu, ku stor di nha testa. N ka ba furta na loja na nhu ratxa el kadera pa N ben mostra algen nau. E nha trabadju, mosi. Mi si N ka mostra di meu, N ta mostra kuzê? Hã? Ami N ka ta ntende kauverdianu. Pamodi nho ka ta preokupa ku ke ki ta mostra milhons? Ami nu ta oja kauverdianu ta mostra si 5 mil, 6 mil eru, 10, 15 ti mil. Mosi e bu trabadja kila ki Deus dau. E sima rapasinhu di pregu pregu ta fasi. E si trabadja mosi ta manxi si kureria. Ma ningen ka ta txora si pasadu. Ningen ka ta oja ke tempu ki N staba la Kau Verdi magru, mudjer ta pega ta sua, ta taragi, ta fai ta matan. Ningen ka preokupa ku kila nau. Ningen ka ta preokupa la matu, nen pexi pa kume ka tinha. Ningen ka ta preokupa oxi Deus dja dan, N ta mostra. Nelson, pa ka txoman na nha tilifoni. Amigu di merda pa ba pa lixu. Mosi, nha amigu é nha mo ku nha pe ku nha trabadju. Ah, Nelson, es ta pu boka na bo. Boka di diabu ta txia nha bera. Ami N ten Deus na kurason, mosi. Ah, Nelson, ku prinheru. Abo, ken ki ta pu dinheru? Si na Dubai bu ta es ta baza dinheru. Na Merka es ta baza dinheru, Brasil es ta baza dinheru. Ami N ka pode pui nha, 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 nha 300 euro, 400 euro pamodi e sta ben. Ah, Nelson, kuma? Abo bu ka sta ta pui pamodi abo ki dinheru ta entra saláriu konta paga dívida pamodi nhos gosta di da pa nhos é riku nhos ta ba fai inprestu na banku ki nhos ka pode paga nhos ka ten dinheru di labanta. Ami N sta ta ba fai inprestu na banku 50 mil euro pa N deta riba del ki ta paga-l é mi. Ami é donu di nha responsabilidadi, mi é grandi. Pora, ami neto di ke jetu ka pode sta vontadi. E preokupadu ku nha fiu, e preokupadu ku nha kabelu. Pamo ka ta preokupa pa traze-m kapiton pa mi munta. Ah, Nelson, bu ta pui monti kusa na piskora, aves e pode dau pankada. Dexa-m mata. Bo é ka morti. Ki ta mata é morti. Ah Nelson, ami ka mi tra medu mos, ku ku ta bai ba Portugal ou ba keli ku ta ba ku munti fiu asi. Mosinha, fiu é fetu pa ke? Pa pudi ntu nho ratxa ka pa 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 trankadu ku txabi? É pa pui. Ah Nelson, ata yo ta puvidu di dinheru ku pui pamodi? Pamodi ki ka pudi pui kusa ki é di meu? Nha trabadju. Pamodi ki N ka pode pui? Nhos kuidadu ku manda kel mensaji pora. Nho pa manda mensaji pa nhos mai, pa nhos fidjus. Mi N ta manda nho mensaji pora. Ami N ka pode tene nha ano nun kina na Kau Verdi. Ave nun tison nu ka ta tinha. Oji di odja ma na Ramedu ta tene un dinherinhu, bu ta kre mostra ma bu ta trabadja. Bu ta mostra ma bo bu ta da valor ke ki di bo, ma e di bo. Nos kauverdianu ka pode oia nungen sabi na mundu. Tudu kauverdianu si ten dinheru e ta mostra si me tene, menus nos omi. Ami N ka pode mostra pamodi e ta mostra na konselhu. Pamo ka tra bu kabesa konselhu kantu ku ta munta pa fora ku maridu ntu kasa. Eh, kila konselhu? Makaku beju ki ta manxi sa bebe na kafé da parodu. Kila ko bebe guarda dinheru bu mostra. Mosinha, mosinha, abo su ka manda na kel ki di bo. Nos kauverdianu gosta di okupa ku vida di kel otu. Abo mi nka konxeu, ami nka ta mura ku bo, ami nada di bo nka tene, mi nka ta ntra na bu vida. Ami nha tilifoni di meu, mi ki ta paga. Dinheru di meu, nha trabadju. Pamodi ki mi nka pudi pui na nha tilifoni ki mi ki ta paga? Abo é kusé ki nhos ta preokupadu ku tilifoni di algen, ku dinheru di algen, ku kusa di algen? Nho preokupa ku nho mai, ku nhos pai, ku nhos fidjus, ku nhos mudjer, ku nhos kabesa. Nho dexa vida di kel otu en pas. Ami N ta fla nhos un restu, nhos anhos anhos ka gosta di nhos kabesa. Un restu di ki nhos ki N ta oia, anhos nhos ka gosta di oia filisidadi di algen. N pui fotu na tiktok ku dinheru, es manda boka. N ba Kabu Verdi, N bai N ben e fladu dinheru kaba. N bai mostra 10 mil eru na konta, mi N ka ta mostra na mon nau, mi N ta tra N ta fulha. É nha trabadju, nha ba trabadja. Nha ta oia N ta manxi, N ta labanta, N ta kori di 6 ora pa 6 ora na noti pa mi pa N ganha dinheru. N ka podi manda nel. Nhos manda na nhu ratxa di kadera. Eh! Pora! Kada algen ki nasi, nos tudu nu nasi mosinhu. Bu trabadju, bu valor é di bo, mosinhu. Abo, ami N ka pode manda na na mi. Mi N ka pode mostra, bu ta pui un vídiu na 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 kusa pamodi? Pamodi e kauverdianu ka gosta, kauverdianu ta koba. Nau, ka bu fasi kel-la pamodi é mau izénplu. Mosinhu, mau izénplu é viola ku mata. Ku fofoka, ku ke preokupa ku vida di algen, pamodi nho, nho, nho ka ten vida. Nho ka tene vida, pamodi mi N ta kre odja algen ta trabadja, ta ten si kusa ke, ke, ke ta gosta, pa trabadja, pa, pa sabe di si familia. Nhos trabadja, nhos ba Kau Verdi, sima N fla nho rinka di nho, nho da nho mai, ki si duensi, ta kura. Si kre kume karni, ta kume. Si kre ba un kau, ta bai. Ma nhos, un mundu nhos ta kai sapatu ki mankadu ki nhos pé. Ta preokupa ku nha WhatsApp, vídeo, ki nen ka sabe pamodi ku sa ta pui, bo ka sta tilifoni pa ke? Si nhos ta nhos ta nhos ta nhos ta rinka nhos kapiton ku nhos fanadu, nhos ta manda pa tudu ladera, dinheru nka pudi pui. Mi nka pudi tene ropa, ah Nelson aveu ta bisti so di branku ku munti fiu, abo kela E pa txoma atenson kel ki el é so problema. Mo nho dexa di putaria, nho dexa di bakandesa, nho dexa vida di kenha en pas. Mo ten fio é fetu pa kunpra pa pui o falsu original, dinheru pa pui é di bo. Tene friu, tene un bokadinhu. Mas diabus ka ta ka ta dexa-m panha friu. N ten kalor. Kabuverdianu ka ami ten algen ki manda-m mensajen. Ma kantu ki e ben da konta, mi ku Peu Play nos é amigu, mo kel algen pidi-m diskulpa, e fla, Nelson, bu meste fase un vídiu pa bu da ken bon la konselhu, pamodi el é tolobasku. N fla, kel-li é kenha propi? E fla, Pregu Pregu ta ta rinka dinheru. N fla, bu dinheru é di bo? N fla, é bu trabadju? N fla, é bo ki da-l? Nau, e furta. E fla, Nelson, bu ka ta da konselhu. Ami N ta da konselhu pa e ka viola, pa e ka mata ningen. Pa e ka viola, pa e ka mata ningen, pa e trabadja si Deus da-l ki atxa ma e debe mostra ma kantu ki e djuda algen na Kabu Verdi, mininus, kriansa, nin ka nin ka oja-l. Kantu ki e staba la di baxu ningen ka oja pa txora no. Gosi Deus dja da-l pa mostra! N ta fla pa mostra. Mi N ta atxa ma algen ki sta ta ki sta preokupadu pamodi mosinhu kauverdianu si ten dinheru ta mostra si mi ki fla nha si ten dinheru ta mostra papai fla ma e ma e ta tene 20 kontu si ten tilifoni ma e ta mostra mosinhu anos nu sta li mosinhu boka di meu ami nha korpu mi ki ta manda nel tilifoni di meu ami N ta manxa N da trabadju tudu omi gosi li nsin. Un munti ka ta pui pamodi un munti ta resebe 300, 400 euro. Ma é kel-la ki bu ta resebe. Mosi, ka nhos xinti medu nau di di kauverdianu nau. Si es kre kusa pa mi, nhos da kusa pa mi. Ka nhos kóre di di ser umanu sima nhos. Nhos na Mérka bu ta odja es ta baza dinheru. Ma kel-la ki é dinheru. Anos nu ta pui nos 5, 6 mil, 7 mil ti 20 nu ta pui ta mandau mensajen. Bu ta odja la nsin ku ta odja bu ta bu ta odja fasindadi di kada un. Ah Neto, mi ka sta na kuzê ku ta trabadja. Oja, bu ka ta lembra na kuzê ki N ta trabadja? Bu ka lembra ma mi bo ki da-m 10 mil euro pa N rabenta-u na furu? I mudjer é bo? Bu ka lembra mi bo ki ki fla-m ki paga-m pasajen pa N ba da-u na pa N da-u na pa N ba pa N ba fase-u pa N ba fase-u ajuda ki bu da-m dinheru? É kel-la. Ningen, mo sin, tudu omi, úniku omi ki ta ki ta fase vídius na ben di trabadju é so Neto di kel jetu. Tudu omi, N ta fase nha vida ki N ta ben di trabadju. Ave sedu pa manhan N ta fase nhas vídius, ave ki N ben di trabadju N ta fase ma kel-la ningen ka ta oja nha sufrimentu, nha nha kansera. Bu ta junta, bu ta bu su kre junta, trabadja ku juis, junta bu dinheru, junta 500 mil, ma no ta bu junta poku poku, junta, bu pui tanbe. Nhos ta preokupa ku vida di ken? Te nha bestimenta sa preokupa ku el, pa trabadja mos, pa mata kabesa, pa sabi di bu familia mos, pa sabi di bu fidju. Ami N ka pode manda na nha kabesa. Otu, Nelson, abo dja konxedu txeu ka pode bebe. Boka N ta trankadu dentu kadera. Mi N ka pode bebe pamodi algen ka ta pa Nelson dja konxedu txeu, bu ka pode bebe. Pamodi, pamodi bo, si bo é famozu dja bo ka ten ki bebe, pa bebe ta fika so pa, so pa zangadu pilingadu. Pamodi? Ah Nelson, e kuidadu, pamodi ka ta fla si Nelson, Nelson kuidadu ku nos fofokeru li nsin, po ka anda dentu kos. Hã? Nelson ka pudi nha na fesi na kusa pamodi kel kila, ben furtan el. N ta basa-u martelu. Eh! Mozinhu, ten algen ku ta oia klaru ma kel algen mi é mau. Ma ten un na mensaji ki ta manda-u. Algen ta manda mensaji ta fla, Nelson, un algen, yo, bu ka konxe-l. E ka furta-u ti oxi. Bu ka da-l kumida ti oxi. E ka mora ku bo ti oxi. Nada di bo, nada e ka da-u ti oxi. E ben la di baxu, la di posu, fundu posu. E ka ti ka te so ku, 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 ku forsa di Deus. Oxi Deus dja da-l. Dja da-l. Mosinhu, nho dexa-m mostra, mosinhu. Ami, ami ki N ta da algen kulpa é kel ki ta furta, ta ba mostra. Ami N ta da omi kulpa ki ta viola, ki ta mata. Nen tudu ki ta mata N ka ta da kulpa, pamodi aves bu ta difindi. Ten diabus ki, ten un monti, ten un monti diabu di lingua li nsin. Sta xintadu ta preokupa ku kel ki bo ta fase. Na ves di manxa es preokupa ku, ku ses vida, ku ses kabesa, ku ses fidjus. Nau. Es ta preokupa ku vida di algen. Ta, ten algen ta txoma-m ta fla-m, Nelson, bu ka ta oia i, i ta fla-nu kuzê ki el ta fase. Mosinhu, abo su, su ta preokupa ku ta fla-nu? Ka bu meste txoma-m nau. Txoma ta fla-nu, bu fla si ta fla-nu, oia si ku si. Abo go, pake ku ten txoma-m pa bu fla-m, abo mi é rádiu, ami é koreiu? Hã? Nho fla-m li, é sô nos kauverdianu ki nu ten. Nu ten un atitudi di bosta. Nu ten, nu ten un, ami ten konbersu ki mi ta da-m burgonha, da-m burgonha manda un mensaji pa N fla-u. Pa ntende? Ami, se ku ta fla sin, e bu goia ta ta fla-nu luta ku algen. Ta fla, mo kel-la é pa nu da konseiu pa ka fasi mas. Ô ta fla-nu sa ta furta, mo si nu fla, nu junta nu da nu da konseiu pa e ka furta. Ô ta fla-nu sa so na konfuzan, na briga, mata kunpanheru, nu da konseiu. Agora algen ta manxa, ta trabadja di sedu pa noti, bu ka ta preokupa ku el. Algen ka. Kansadu, bu ka ta preokupa ku el, bu ta preokupa ku nha fotu ki N ta pui, bu ta preokupa ku nha dinheru ki N ta pui. N ta fasi presu 50 mil eru pa N ta riba di el. Nha fla é mintira. N ta fasi. N ta fasi pa N ta riba di el. É mi ki ta paga pa mes. N ta paga 500 eru pa mes. Nen ka ta txiga. N ta pidi, N ta pidi 50 mil eru pa N ta riba di el. Qual é o problema? Mi N ten kontratu, N ta trabadja, N ten kontratu trabadja, N ta trabadja. N ten dus anu na trabadja. N ta pidi, N ta da dinheru pa N kuse ku ta fasi. Ami N ta atxa un restu ki ki sta preokupadu, ah Nelson, ku fasi kela, kila kela. Abo dja dja bu fasi dívidas, bu ka sabi aproveita di dinheru ki Deus ta fasi, ki Deus ta ki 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 ta fasi inprestu. Dja bu fika xeiu di dívida, bu ka ten bu ka ta konsigi paga dinheru ta sai da konta di mes. So bu resebe i sai moka, es ta oku. Bu ka ten kusa fasi. Mi nau, mi N ta mi N ta mostra di meu. Preokupadu ten nha ropa ki N ta bisti. Ka ta preokupa ku nha mon rabentadu ki N ten ki nfronta ku dor. Ka ta preokupa ku nhas fidju, ku nha mai, ku nha mai mo ki sta. Ka ta preokupa ku nha saúdi. Ta preokupa ku dinheru ki sta na ki sta na Instagram, ki sta na Facebook, ki sta li, ki sta li. Dja N fla nhos ma mi é besta, nho ka ta kridita. N ta ba fase nprestu, N ta pidi 50 mil eru, N ta labanta tudu, N ta pula na, N ta labanta 10 des, 10 mil é 10 mil eru. N ta pula na kasa, N ta deta riba, é na kasa, N ta deta la otel, pamodi diabu sta na mundu, N ta deta riba di el. N ta deta riba del. N ta ba na otel, N ta N ta fulha dinheru. N ta fulha dinheru, N ta dita riba del pa N oia kuse ki nhos ta fase kumigu. Pa N oia kuse ki nhos ta fase ku Néstor di kel jetu. N ta pui, ta pui pelo menos 5, 6 mil eru, ou 10, ou ti 15 ki, ki, ki u ta pui, u ta brinka, u ta ma brinka asin. Ten, ten pidiu. Ten, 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 na aliansa, mo kel la ka u fase di simola. Bu ya N ta viola algun, algun kriansa? Bu ya N ta mata algun algen? Bu ya N ta furta? Hã? Ou ya N ta papia na vida di algen? Ami N ka pudi manda na, na nha trabadju nton? Lixu di merda. Mi N ta fla nho pa nho ka kontenti. Ten un monti propi ki N ta fla pa ka kontenti, pa N abri boka pa N papia li sin, pa N puta txora sima mininu. N ta pula djo, N ta na otel, na otel, nen ka na Luxemburgo, N ta paga otel, N ta paga un mudjer, N ta, nho, N ta fla txuba ta txobe, 50 N ka ta pidi nho, N ta pidi más poku. Ki ki djo li? N ta paga un mudjer, un mudjer, N ta fla ma N ta paga-l, N ta paga-l dinheru. N ta paga-l milheru, N ta labanta, N ta djobe, N ta fika 50 milheru, N ta pui, N ta paga-u pa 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 fika so na kaixinha pa N bota dinheru sima sima pregu pregu. Ami ka pudi ku mi, mosi. Mi ka pudi ku mi. Algin ta preokupa ti ku nha ropa ki N ta bisti, mosi. Nelson, ah, abo sima sta li, komu tu sima sta li, munta algin ka ta pensa ma N ka ta ganha munti dinheru. Nelson, ami ropa ku N ta bisti kredu ma N kontra ku bo, ma kredu abo abo ta bisti ku sima bu ta sta la nsin tudu algen ta oia ma ta ganha munti dinheru, ave rapasi pode bankada ben na bankada, mo N ta bebe nho sangi sima sta, ami nho pensa ma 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 simiteriu fasedu pa nos, kadia fasedu pa nos. Ami N sta na nha kantu ketu. Ami N ta trabadja pa N sustenta nha vida, nha vísiu, nha vida, nha fidjus. Nhos sa ta preokupa ku mi, Nelson, ka bu fase kel-la, ka bu fase kel-la. Mosinhu, kuzê ki N fase di eradu? Mi N ka pode manda na nha tilifoni, mi N ka pode manda na ke ki na nha trabadju. Mosinhu, sinplimenti N ta pui nha vídius, N ta pui na Instagram, N ta pui más na TikTok. Ah, Nelson, credo, mo kel-la ka bu fase. Mosinhu, nho ka ta mata ningen, ka ta furta ningen. N ka sta na nha, N ka sta na nhos porta. Mi porta li é po, é po kasa di algen ki N ta bai. É kasa nhas primu ki N ta bai, ku algun kasa ma nha N bira nen ka ta mutu ba kasa di algen. N bira nen ka ta bai. Bu sabe pamodi? Pa N koi restu diabus. Pa N koi restu diabus. Pa N koi restu diabus. Ami nton, ami nton ki tenpu ki mi ta manda na nhas kuza? Aba ku ben di Luxemburgo ta ten el, Mosinhu, toi di mundu sa ta deben. 10 kontu a ke ben xomu si ka si ka ka ta subi palku so mintira go mosi nhos oli argen ta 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 gasta si salivas ta manda uma data di mensagem a Nelson odjau e odjau si ku si oli komu si exagera na bisti kel e dizajera na pu kes kusa ku ta pu na piskos bu fiu ku ta pu na piskos ka bu kuidadu pamodi es ta oia bo es munta algen ta oiau ta kanta pa li ta kanta pa la. E e boka mundu. Mosinha ami tanbe nte ami nha boka sta na mundu tanbe. Abo un boka di satanás ka ta txiga bira Dios. Ami nka ta preokupa ku vida di nhos. Algen ta preokupa Nelson i kili kila kili kila mosinhus. Nos tudu nu ben mundu pa nu ben vivi. Aki nu mori nada nu ka ta fika ku el. Ami nha ta Portugal. Já já li pa N ba deta riba dinheru N ta bende kasa la Purtugal ki N tene 70 mil eru sima sta pa N bende pa N pui dinheru pa txuba txobe Nton Pora Nunu N ta Purtugal pa N ba pui txuba txobe. E kuzê más? Ami é ómi ki nbarka riku, mosinhu. Nho ka ta kridita? Ami n'é di ki jetu. Nbarka, atxa kasa, karu, tudu kusa, pitada, bixeru, galinha, patu, tudu kusa. Eh, nton ka algen ta nase ku sorti. Tudu na rostu ki N toma li, N toka Kau Verdi, na Nsin, é mesmu, é úniku kel-la ki Deus ten ki pa abensoa-m. Ma ami é ka algen di mau korason, nau. Não, mi fla verdade, moço. Mocinho, tô de mundo nha grande amigo. Sempre é um homem que traz um conselho teu. Mas também não, não tá pela na Luxemburgo já já ali, mocinho. Só chega Luxemburgo, fica para ganhar 10 conto, já sube para 10 mil euros. Si ka dan txuba ta txobe. Mosinhu, munti algen pensa, ta pensa ma mi é sima nhos ta nti si nau. Mosinhu, ami ó, ami é un algen ki ten bo, algen ki vivi dentu ku mi, algen ki sta dentu ku mi, ki nu kustuma pasa dentu, ami é so pa nu ri, pa nu konta nos partida. Ami é ka algen pasa na vida di ningen nau, mosinhu. Ami é pa nu ri, si pode si nos kana nu kume, nos pitaria nu kume. Ma ami é omi ki ta sabe di nha familia, nhas fidju, nhas kabesa. Ami N ka ta preokupa ku vida di ningen. Ami si kre algen, abo. Bu pode trabadja, bu sabe di bu mai bu pai, bu kre kunpra un kusa karu, bu kunpra sin. Si bu kre pui dinheru na Facebook bu pui sin. Pamodi dinheru é di bo. Bu ka furta ningen mosi. Abo si bo bu ka manda na di bo, bu ta manda na di kenha? Su ka manda na kel ki di bo, bu ta manda kuzê? Nau, txuba ten ki ta txobi la pa mostra un monti malandru dentu li bo, fofokeru tambi, ki sa ta kansa-m kabesa. Aki n ba Purtugal n ta txoma nho, n ta punta nho kual di nho prublema. Pamodi la Purtugal n tene makarofi pa nhos. N ta Purtugal pa n ba pa n bai pa n ta bendi kasa pa n ta bendi ami kasa n ta pui txuba ta txobi pa nhos ta oia. Nhos pergunta kompas ki nu deta riba dinheru. Nhos pergunta kompas sta li nha kumpadri sta li Nataniel Pereira li. Pergunta si mi ami n ta manxi n ta trabadja ma aki n ta pui txuba ta txobi n ta pui txuba ta txobi ami n ta pui txuba ta txobi di tudu kusa mesmu di bon korason pa n da konsedju. Nu ta pui txuba ta txobi. Nos é omi ki ta trabadja, ma ningen ka sta preokupadu fla koitadu di Nelson ta manxa ta trabadja. Nhos sabi kel-li kusa ki sta kabelu nsin? É pitada ki sta kabelu nsin, é kusa ki nhos ki nhos ka ta kume mas. Nhos ta nhos ta manxa de furu, nhos fika nhos ta kansa vida di algen kabesa. Ami nton ka pode manda na nha tilifoni. Ten ropa ki N ta bisti pamodi N da un Versace so di branku ku sapati ta limia sima sangi. Gaju preokupa. Preokupa ku vida. Preokupa. Nelson ku fasi pamodi el tra kasu bodi. Na Luxemburgo nta ka pa dan kasu bodi, nta labi labi na txon, nta labi labi na txon. Nhu tra dinheru tipo koka. Nhu manxi, nhu fuma so ganza, nhu manxi, nhu fika nhu stika ros so na kafe. Nhu fika nhu ta kansa nha kabesa. Mi nomi ka nhu sabe. Mi é omi di trabadju. Ta brinka? Ani oli, un dinheru ki N poi onti, ki N ba labanta un dinheru pa N ba manda pa nha irma ki ta di Kau Verdi. Labanta nha 4 milheru mostra si nta fulha ke ta matan pamodi npudi dinheru dinheru di meu nha trabadju nha trabadju nha trabadju nha ba trabadja satanás di infernu lixu di merda nhu dexa vida di algen en pas Cabo Verdeano si ten dinheru mosinhu ki ten vida sabi ma ta mostra sin. Ka ta mostra modi. Ami N ta kre pa N ganha, N ta djobe pa N ganha euro milhons. N ta la Dubai, N ta labanta, N ta labanta un milhon, N ta kume, N ta bibi, N ta pui na txon, é di meu. Na ami Purtugal, Purtugal N ka ta la undi N ka ta Purtugal pa lonji. La undi gosi ki N ta bai N tene guarda-kosta, N tene Nuno, N tene Ani, N tene rapazis so brutu la pa na nha tras. Nha gosi N ten dinheru, nha gosi N ta paga. Ta fika ta kansa kabesa, ka ta kre dexau vive u vida, mosinhu. Mosinhu, é sabi pa ta oia un algen ta manxa, ta trabadja, ta ten si vida trankilu. E ta, mosinhu, abo ku bu dinheru, djo li, ami N ta fla nun omi ki kria bo mi, fla ma bo é trafikanti. Es fla, bo, fla, bo sempri ta oia ta fla bo ki bu manu. N fla, dja nha manu. E fla, mi N sabe, nhos é tudu trafikanti. N fla, nos é trafikanti di kume nho mudjer. Nos é trafikanti di kume un mudjer ki nho ka ta fase. Pamodi na tenpu ku a ta pensa nos trafikanti ba trafika tanbe ku te pe. Omi ta moi ta trabadja sima buru na txada kila ka ta oia. Es ta sega kes ta oia no ken ta trabadja. Ma ora ki kila trabadja di sedu ku noti ku tudu ku ta pensa e ka ten tenpu di rabenta zekinha. Ma nunka kabuverdianu ka ta oia no. Kabuverdianu ta oia aki aki bu trabadja ki yo kunpra un kusa di bo. Na kel manera ki kiri kunpra uma sepa di di avion e pui txuba txobi. Nau, ma ki kiri trafikanti fla kudadu, e ta puna trafika, N fla pa pun sima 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 e sta la, sima e sta la. Mo si nos tudu na Europa, si bu ten juiz, bu trabadja, bu ta ten tudu kusa poku poku. Ma pelu nkuantu wa ta preokupa ku vida di kel otu, pelu nkuantu bu sa ta tenta oia sufrimentu di kel otu, pelu nkuantu wa ta wa ta kre straga vida di kel otu, abo bu vida ta so pa tras, bu ta fika sega ku tu ben ben. N ta da nos tudu pa nu trabadja di sedu pa noti na un kalker trabadju, basta trabadju onestu. Mosinhu, basta de di bo. Abo mostra dinheru sin mostra karu, sin mostra kasa. É igual. Ki ta kumpra dinheru, ki ta kumpra karu é dinheru, ki ta kumpra kasa é dinheru. Nton, ki ta pu kumida na bariga é dinheru. Ka pudi mostra. Abo te ten algin ki fla sin, Pamo nau maré, N ta fase vídius, N ta ba fase nha konpra. Pamo tudu algin sabe na anu anu ta fase konpra ta ben ku monti karni. Ami N gosta di fase nha toremba. Ah, pa N ka fase kila pamodi ma sta munta algin na Kau Verdi ki sta ku fomi. N fla, Mosinhu. Mosinhu, anhos nhos ta manxa, nhos ta mostra katota fedju, fedju nhos ta manda, nhos ta mostra ki kusa mas sukundidu, ami N ka ta mostra karni, ki Deus dja dan ki mi N dura, N dura, na kau fedju N dura, N ka ta mutu kume karni ten falta. Ti na ku ta intende kauverdianu gosi. Pa ka mostra pa kes algen sta ku fomi. Ami N ka ten ningen ku fomi na mundu. Nha dizeju pa tudu algen ten si dinheru pa pa kume i pa bebe. Ami kuse ki N ten aver ku bo ku fomi? Kuse ki N ten aver abo bu ta moi, bu ta trabadja, bu ta bebe ti kaba, bu ta fika ku fomi ntu kasa? Kel la ka ten nada aver ku isu. Ka ten nada aver ku isu. Ami N ta pidi Deus pa abensua tudu algen, pa da tudu algen si pon di kada dia. Pamodi algen fomi e ta due. Pa mi N kustuma pasa fomi la Kau Verdi, mas e tra na korida ki N staba. Ba tra ba tra di beja, bai mina ba trabadja sedu, labanta sedu N ben. Ben ba bebi grou dinheru kaba Da ku pe na txon pa txia kasa fomi tran koka Ma N poti N pui na kabesa ma kela ka ta kontisi mas Mosinhu konbersa sabi Gosi N ta ba rinka kel merda di denti Ki ka ta dexa-m kume karni li Dja N ten 3 dia N ka ta konsigi papia dretu Traves di keli Ki keli mi ku anu pasa mai mos Nton, N ta faze inpréstu na banku. Nen N ka ta faze na banku, N ta faze, ten li, ten munti kóli faze inpréstu. N ta faze inpréstu 20 mil euru, N ta labanta i tudu sima sta, N ta bai na otel, N ta deta riba di el. Ami, mi ki fla nhos. Li, mi ki fla nhos. Nhos ta obi ma mi N ta pui txuba ta txobe. Bo, nho fika dretu, mosinhu. Nhos preokupa ku nhos kadera, ku nhos família, ku nhos kabésa. Ka nhos preokupa ku vida di algen. Di si moda, kada algen preokupa ku si kabésa. Preokupa pa bu ten, pa bu sta filís. Preokupa pa bu sabe di bu mai ku bu fidjus, ku bu kabésa, pa bu paga bu dispéza. Bo, bo bu ten ki ta manda na bo. Ka dexa ningen tenta tra-u, tenta tra-u bu kusa ki bu gosta. Ami, kusa ki N gosta, ami, ke ki N ta fase, tudu N gosta. Mi N ka ten nada di ningen, nada di ningen. Nhos fika dretu.